Бәріңе сәлем достар, қалайсыңдар? Короче, сіздермен бірге мен Дейлин, достар, қалайсыңдар тағы да. Короче, достар, осыдан 1-2 апта бұрын мен трамплин түсірген болатын, яғни осындай трамплин, бірақ 3 өрмен болса, кішкентай, үлкен, және өте үлкен, достар. Және бүгін видеода онда 3 трамплин емес, бүгін бірақ трамплин, бірақ достар. Аспанға дейін бар, бұлттан да асатын трамплин. Қазір, короче, мен сіздерге көрсетем, және бүгін біз деген барлық машинамен өйтіп отырмаймыз. Бүгін біз мына 3 машинаны тексеретін боламыз, қанша қошатын, және видео қысқалық қалады, немесе неге тек 3 машина десеңдер, достар. Бұл 3 машинаны мен, достар, тюнинг тап, жесткий қылып ремонттайым, моторын бәрін ауыстырам. Баллондарын өте тез жүретіндей болады, және үшеуінің скорасын тексеретін боламын. Сіз ең нормальный деген крейфиштің машиналары осы, достар. Және достар, келесі видеода мына Lamborghini Gallic Rolls-Royce-тармен ұшқанымды қаласыңдар, комментарияға жазып кетіңіз, достар. Бүгін біз осы машиналармен өтетін боламыз. Давай, достар, видео басталмастан бұрын арнама тіркеліп, лайктан басып, арнаға тіркеліп кетейік, достар. Давайте тесіз 80 мың подписчикке жеткізіп берді, достар. Өте аз қалды, сендерге сенем. Давайте, достар, так что тіркеліп кетейік. Так, бізде, достар, короче, қайсы машинадан бастамды білмеймін әлі. Так что, так, алма кетті домалап, көше бойын жағалап, кім алманы ұстайды, сол ойынан шығады. Мен қалай, достар, жарай, оффроуд машинадан бастайық, достар, менікін дейдәл. Бұл мен даже бит 300 ватт етіп кіріп келейік. Хопа, ойбай, ойбай, былай қарай кіріп келеміз. Так, қазір, достар, мынаған мінгізу керек бізге. Так, о, все, тоқта, тоқта, сәл былайырақ қояйық, достар, бұл көлікті. Так, қараңдар, неге бізде осындай көлік, достар? Давайте сразу краскіден бастайық, бұл көлікті бояп бастайық. Так, ойбай, отырып алыппын. Так, бізге нәжебден ондай зат керек, спрей. Так, осыны аламыз, достар. Қандай цвет қылатынын білмеймін. Ну, давайте мысалы голубой мен фиолетовыйды ал, короче, араластырып көрейік, достар, қандай цвет шығатын. Нондай сәл яркі, нондай цвет шықты, короче, достар. Все, так, енді, так, біз мұнда кіреміз, нондай затты алымыз, достар. Давайте мына жерде, так, оффроуд рейсинг спорт, достар, қандай зат қойсам болатын, мұнда спортивный или, ну, типа, давайте, достар, спортивный қояйық, достар, мұнда спортивныйды қоямыз. Ана рейсингкен, давайте спортивныйды қоямыз. Және, достар, бізде мотор деревянный, достар. Иә, мотор деревянный, вообще говно мотор. Біз деген қазір алмазный мотор қоятын боламыз, достар. Все, бізде машинамыз дайын. Мына машинаны ол жақтан аламыз да, мында кеп қоямыз, достар. Так, все, қараңдар, шыққандай дерзкий болып бар. Баллондар, спортивный дерзкий мотор. Цветін өзгерттік, короче, достар, давайте бастай берсек болады. Рульге отырамыз. Так, сәлсе артқа жатқылайық. Так, достар, 1, 2, 3. Так, кеттік, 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 кеттік. Ойбай, ойбай, давай, достар, ұшып келатыр, ұшып келатыр. Мен аңғарамын, бұлттан да асқан, қандай мен үлкен трамплин жасадым. Сондықтан, достар, еңбегіңді бағалап кетейін, мынаның бәрін салу өте қиын болды. Давай, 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 давай. Опа, достар, ема, машина сынып қалайын деді, достар, тоқтамай жатыр мынау. Так, все, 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 все. Осы жерден тоқтады, достар, мынаған қарай, ананшыма трамплиннен келіп мында ғана түсті, достар, мен ар жаққа ұшады ма деп ойлағанмын. Ну, машина сәл болғанда жарылып кетейін деді, достар, мынаған қараңызшы қандай остатықтар қалды. Ну, в целом нормально, жалпы жақсы жүрді. Достар, егер видео қысқа болып жатса, мен тағы да 1-2 машина қосатын боламын. Кеттік, достар, орнымызға оралайық. Достар, біз деген келесі машинамызға келдік. Келесі машина бізде мынау тұрған АТВ, достар. АТВ деп аталады, өзіңдей осындай көлік. Короче, қазір тексеретін боламыз, достар, пранктан шапшақ кеткен шығар деп осындай алдындағыдай трамплин видео түсірейін деп шешкен болатынмын. Қазір, достар, көреміз бұл көлікті.
қай жерге дейін ұшатынын, сразу бұны айдап апарып тюнингке барайық. Бұл да нормаль так жүреді достар. Анау мана горный машина болса, бұл болса достар жалпы тоже такой сен бір нормаль жүреді достар. Давайте бұның затын қарайық. Бізде обычный баллонмен мынандай бір обычный мотор тұркен. Қазір оның бәрін ауыстырамыз. Так, міне алмазный. И және достар тағы да спортивный қояйық. Так, мінекі екеуін ауыстырдық. Все, так, енді келесі бізде краска достар. Давайте бұл жолымен оранжевый, яғни менің цветім, және де қызыл цветпен екеуін араластырайын достар. Айшуа екеуіміздің цветіміз. Жалпы основном скинімізде, бірақ менің основномда қызыл жоқ. Бірақ қазір киіп жүргенде қызыл бар достар. Қазір көреміз не шығатынын. Опа достар, оранжевый шықты. Давайте бұл машинаның атын мен Айшуа деп қоям. Я бір түрлі шығам, бірақ сонда да. Так, давайте Айшуақты мында қоямыз. Қазір біз Айшуақпен үстеден секретін боламыз достар. Мынаның артына негіз Айшуақты шақырып отырғызып алуға болатын еді достар. Так, бұл машинаны былай айдап көрейік достар. Жалпы қараң, нормаль жүреді. Жалпы нормаль жүреді, тарихтауат етіп қоятынан қараң. Так, пайды, бірақ управлениесі қиын достар. Ладно, дайын тұрайық. Бір, екі, үш, кеттік. Давай. Давай. Асасын деп ойлаймын жаңағыдан машинадан достар. Мынаның бәрін салуға қанша уақытым кетті деп ойлайсыңдар. Бұлттан аспанға дейін достар. Давайте секірдік. Да ну на. Оффроудқа жетпей қалмайын достар. Мынаның қараң, міне осы орны қалғаны. Достар, давайте тез келесі видео қаласаңдар 4000 лайк жинап тұрсаң, мінекей осы машинадармен дәл осы трамплиннен секіретін боламыз. Мінекей дәл осы бізде Lamborghini, Bugatti, Gelic керек десеңдер, мында Rolls-Royce, Porsche бәрі бар достар. Короче, бізде Айшуақ менен қалып қойды достар. Менің машинам мынандай, білесің деп ше көк түсі болды. Ал мынау оранжевыйды мен Айшуақты қойған болатын, ол менен қалып қойды. Айшуақ чимо деп ойнап айтамын достар. Бүгінгі видеода сәл кішкене акцентін өзгеріп сөйлеп отырмын. Негізі достар, мен деген обычный осылай сөйлеймін ба ғой, өзінше деп сөйлеп отқан болмаса деп. Короче, достар, білмеймін осылай, білмеймін, бір нормальный сөйлегім өтіп кетті. Так, давайте килл жазамыз. Міне осы жерде қалды. Және де келесі достар, бізде байк достар, мынандай мотоцикл тәрізді осындай. Короче, бізде байк, екі адамдық, екі адам отыра алады. Давай достар, бұнды сәл айдап тексеріп көрейік достар. Мынаның скорости жоқ сияқты, мынаны қараң, 12. Так достар, мынаның скорости аз, мынаның скорости аз. Қазір тюнингтен кейін қандай болатынын көреміз достар. Давайте мында қойып, еще мен бетті көтеріп тұрмын басында достар, кішкене қуған. Так, сразу бояйтынды аламыз. Так, бояйтын. Так, потом мынаны, давайте мынаның затын көрейік, ішінде қандай зат тұр. Бұнкіда жаңағы аты бұнкінде екен достар. Давайте бұл жолы біздің рейсингпен алмазны қайда, алмазны қайда бізде, манағы мінекей. Так, осыны аламыз да қойып тастайық достар. Так, цветін так достар бояйық. Так, қандай цветке боясам екен бұл жолы достар. Давайте сар мен қызылына, так жоқ қызыл емес, серыйды араластырып көрейік достар. Қандай цвет шығатыны маған қызық болып тұр достар. Давайте, и кішкене мутный сары шықты ма достар. Енді бір түрлі бір говнодың цветі сияқты. Фуй достар, мынау түріне қарап тұрып жиіркеніп кетеді екенсің. Мынаны болмайды ол. Так, ауыстырайық, сәл бір жасыл цветпен қосайық бұған. Так достар, противный болып кетті мынаған қараған. Одан да лаймовый цвет жақсы сияқты достар. Давайте енді айдасақ болады. Так, сәл бүйт. О достар, мынаған қараған қалай жүретін болған. Манағы жай жүретін мотоциклдың қалай жүріп кеткенін қараған байктың. Давайте достар. Так, на старт. Так, тоқтан. На старт. Внимание, марш. Давай, кеттік достар, кеттік. Еман, ол жоқ мініп кетіп. Не болып кетті? Ей, достар. Айдалаға шығып кеттім мен деген. Так, достар, сәл машина қуып кеткен болатын. Давайте қайтадан барамыз. Өз-өзімен айдалаға айдап кетті. Так, мына жаққа мінейік. Так, өте тез жүреді екен. Соны байқадым. Нада, так достар, нада передний привод сияқты. Ладно, так, бір, екі, үш, давай кеттік достар.
дым қозғалтпаймын, бірақ шетке кетіп барады. Достарымнан қарайыншы, барып қалсаң қандай кетіп қалатын. Так, тосов 28 бенгат. Давай, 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 саған сенемін, сен походу ең мықтысы боласың ау деймін. Давай, давай. Ё-моё, достар, мынау деген біздің оффроуд машинамен тең түскен болатын. Екеуі де бірдей жерге түсті, бірақ тек оффроудтың көлемі үлкен болғаннан, достар, бір кішкене алдырақ тұрғандай. Мынаны қараңызшы, міне мынаны қараң. Білмеймін мен, достар, екеуі тең түсіп қалды. Енді бұны не істесем болады екен, достар, білмеймін. Так. Ладно, достар, жата берсін бұл машиналар. Так. Қайттан орнымызға барайық. Екеуі тең түсіп, достар, давайте осы видеода 4000 лайк болса, мен мына машиналармен, мына BMW бар, осымен трамплинді секіріп өтетін болған бәрін жарыстырып, және достар, осылай видеоны аяқтап тастамау үшін сіздерге сәл подарка қылайын да, осы жерде кез келген бір машинмен секіріп өтейін, достар. Мысалы, так, қандай машинды алсам болады екен. Так, бізде, достар, давайте Nissan Skyline GTR, достар. Или GTR ма, я GTR. Так, қоямыз, достар, сәл-сәл ауыр отым. Некей, бізде осында Nissan XS дейді, че за. Ладно, достар, рөлге отырамыз, еще рөлім мұна жақта кен, отырамыз. Так, машина дұрыстырма, кеттік, достар, кеттік, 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 кеттік. Так, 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 достар, мүнк пиатр, мүнк пиатр, мүнк пиатр. Нонғарын, достар, ебана. Давай, давай, ануардан асасын деген ойдам. Так, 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 так. Все, достар, все, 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 все. Так, бізден машина құлак пиатр. Так, құлак пиатр. Құлак пиатр. Асты, достар, походу асты. Достар, асқан сияқты. Нонғарын, достар, кішкені бізден машина жайғылайтықын, бірақ бұның системасында. Так, достар, ема, достар, ГТМ, ананы асып тұрса, бізде әлі Бугатти, Ламборджини дегенде қай жақатын ұшатын білмеймін, достар. Ема, ема, мына машина бізде сәл құлып бөтті, аспанға қадалып. Ладно, достар, мына жерден қалдық делік. Короче, достар, так, все, осымен видеомыз аяқталады, бізде Nissan Skyline жеңді, бірақ мына машиналардың ішінен қай жеңгенін білмеймін, достар, мынау бізде басқа мод. Так что, достар, давайте осы видеоға тезде 4000 лайк жинаймын, мен сіздерге Ламборджини, Бугатти бәрін жабыстыратын болам. Ал енді, достар, сіздермен болғанмен дейін, достар, аман, так, кездескенше, сау болыңдар.